Ahmet Nûçera mavxeniya Denimay Delal vera herîşa bana HDP'yi Ankara nerazibiyeni her kişini benivîşî hemserokîna konser rayvernî KCK'zî derheqina heriştî juda mustayinda û ardu zwan ki peyna herîşa Ankara'da hükümeta AKP esta gencî Kurd kaykerdoxê futbolê Deniz Nakîzî raştî herîşa nijate perweran ame partiyan siyasî û sazgehan Elewî hem herîşa Ankara'yı HDP hem ki herîşa Deniz Nakîra nerazibiyen damısnay niya Denimay Delal vizir Parlamentoya Avrupa Brüksel'de konferansê Kobanî viraziya her zewbîn zonayişî neticeyê prodayişanê Kobanî xeberê derheqê înfazê çewlîk merasîma vîrardişê seytiriza alvozanê cî madê biraya telefon bi meymananê xwe ra bigîrê bültena ma destkene. Ya Denimay Delal vizir verê bana HDP'yi Ankara ju herîşa nijat perwerî viraziya neticeyê naherîştî rayveranê HDP ra Ahmet Karataş giran bidirbetin. Vizir sahatanê sodirdi kesê bi nameyê Emre Akman kewtibana HDP'yi Ankara û azayê Meclisê Partî Ahmet Karataş ker dirbetin. Herîşkarê wexto ku Ahmet Karataş teniya banî HDP dibe ev bi derbeyanê kardî ey ker dirbetin û pey coy ramiya. Ahmet Karataş o ku giran dirbetin bi xeyligûnî vinî kerd hewadiya nêweşxane. Durumê Karataşî her kişino benorind. Heta binra herîşkarê bi nameyê Emre Akman qezaya altın dadı keyê merdimanê xwe de ame binçim kerdin. Herîşkar Serazar 1986 de Ankara'da Ameyo Dünya û seba grotişê îfadeyê ey ci ey berdinî müdüriyeta polîsan. Hemserokîna Konsey Rayvernî KCK derheqê herîşa vera bana HDP û Ahmet Karataşî de ju damustayinda û nerazibiyena xwe damısna KCK aşkere kerd ki peyna herîştî hükümeta AKP esta û waşt ki na herîş ra hesap pîropers kerdin. Damustayna KCK ebişîfa waştişî seba Ahmet Karataş destpa kerd û omid kerdî ki Karataş wextekê kirmide birasû weşiya xwe. KCK destnîşan kerd ki Reîsî Cumhurê Tirk Erdoğan û Serokwezîrê Tirk Ahmet Davutoglu rojane siyasetmedaranê Kurd û HDP hedef damısnenê û hayr ant vatişanê arınçî ser. Qisey kerdoxu hükümet Bülent Arınçîzî badê kombiyayên MGK sinyalê ki êdî HDP bigîre û rayveranê HDP mahkeme bikerê da. KCK va dewleta Tirk rewnara HDP sûcdardî tehdît kerd û nezîbiyên ki merdî û grotişê Kurdistan raver benê dibî. Seba tasfiyekerdişê HDP çi hewce kanose eykena û niya dewam kerd. HDP ya ki seba qanî çarekerdina meseleya Kurd û demokratîk bêhna Tirkiye şansekî girda hedef damısnenê. Yeno waştin ki têkoşîn û îradeyê înan bişikînê û tasfiye bikerê. Hemserokîna Konsey Rayvernî KCK vatişanê sermiyananê hükûmetê visvîrî û diyar kerd ki herîşa bi kardî yavera Ahmet Karataş vatişanê Erdoğan û Davutoglu ra ciyaniyê û va peynî herîşan de Erdoğan û Davutoglu estê. KCK va ek Reîsî Cumhur û Serokwezîrê welatekî eşkere hedef damısno a çax polîs û quwetê faşîzan êdî nay xorê zê talîmat bigîrê. KCK vera herîşan hayr ant hewceyînê grotişê tedbîran ser û va gune gerek HDP bizano ki Tirkiye dikancî şert û mercan de siyaset ramena û gune vera her şiklî herîşan tedbîran bigîro gune faşîstekî nêka û bana partî miyan. KCK visvîrî ki şiklî herîşê vera Ahmet Karataş raybaza Daeş ano vîra merdiman û nava. Herîşa vera Karataş mesajê zelala faşîstê Daeş merdimanê sivîl qetil kenê û serê înan cikenê paştayîna AKP ya seba Daeş aşkereya. Daeşê Tirkiye'de bin nameyê komel û sazgehan de xwe tenzîm keno. KCK vengda şarê Kurd û quwetanê şoreşger ki vera na herîş têkoşîna xwe berz bikerê û AKP ra hesap pers kerê. Ya Denimay Delal herîşa Ankara'ya vera HDP KCK rapiya raştî nerazibiyene xeyli çormeyan yena partiyanê siyasî partiyanê sazgehanê sivîl yê heqê merdiman rapiya xeyli çormeyan na herîşa nerazibiyen damısna vizir Ankara dizî bi seyan kes vera na herîş rayşîn nûmayş viraştî û sloganê kiştoxa AKP bers kerdî.
Yardımkara Hemseroka Peroyun ye HDP Meral Danış Beştaş biayiş radima şiyebani HDP ye Ankara utiyada lekolin kerd. Beştaş daraqe biayiş da eşkera kerdiş da uva serda Serokkomar u Serokwezîr sermiyani bini hükümeti vaktu da dergo hemveri ma kampanya linçkerdişi rameni. En peni da Serokkomar vatişe az xayliniya netican be fikre şuxulna gelo bahsa ene kerdeni. HDP daraqe herişe Ankara'da meclisle yu eşkera kerdişti. HDP eşkera kerd ki na herişe merkez Ankara'da yu herişe plan kerdi, organize u rexisın kerdiya uva be qeydoyu akerdi parti ama hedef amaya guratiş. HDP vana heriş netice kampanya linçkerdişi ye hemveri parti amava. Hemsaruka koma HDP perin buldanzi terhaqe heriş de dihare qise kerd uva qisani Serokwezîr u Serokkomarê Tirk radima na heriş biya. Bulan va nehriş çiğek Türkiye'ra ne dana kazanç kerdiş. Lexelet yan dana vin kerdiş. Bulan va nehriş hemvere Türkiye biya u kuat teke vazanı pivajo xarabi kere devrederi. Merkezi Peroye DBP zi herişe hemvere Ahmet Karataş protesto kerd. DBP eşkera kerd ki nehriş neticeye hedef misnayan u hakaratani Serokkomar, Serokwezîr u vezirana. No samed ra name u kamiya herişkar çiben u wabibo na heriş hete devlet ra amel rexistin kerdene. Komele hukuknasanê hemdem ê komele hukuknasanê serbest zî derexê herişê hemverê HDP de eşkera kerdişta. Komelanê hukuknasan eşkera kerd ke vatişanê hikûmetê dima na heriş biya. Ankara'da semede protestokerişê herişê hemverê Ahmet Karataş şayiş viraziya. Şelek vere bani HDP'de ame piyeser u bi sloganını katilkar AKP hatta şaradariye Çankaya şi. Şayiş de pankarte AKP hedef misna kuvveti tari devre dere zekti ma bezar nekeni akerdi u bi sloganını AKP katilkar du hasabido berzbi. Niyadenmay delal ju herişa nijadperweri û faşîstî vera gencê Kurd Deniz Nakî Caamê viraziya Deniz Nakî karkerdoxê futbol yê tîma Gençler Birliği Tirkiye'de yo rîwareke qandeke wayîrê kamiya xwe ya Alewî Kurd û Dersê mijwejiya û her zewbîn sebeka hayr and xweverdaşa Kobanî ser raştê herîşanê nijadperweraname. Türkiye'de rozane peyenandı verva kurdan seresiz nijat peresti sistematik yenekar. Ankara'da azayı Meclisa Partiye HDP Ahmet Karataş vıjer merkeze HDP'de hetejü serestohra gran amedir vetin kerdene uhonan yavazhanedero. Roza bazar ki onca Ankara'da hiri hetkare çeta daiş vere tesisane takıma Gençler Birliği'de es futbolvane dersimizi Deniz Nakiser. Naki hatanıka Almanya'da takımı St. Paulo'da kaykertbi u bıkamiye xuya muhalif hete hetkarane takımıra zafrınt yeno heskerdene. Naki juserra jederoki kaykerdoha Gençler Birliği yo. La demoki deniz formaya Gençler Birliği grota biyepıra hete idareye takımı u fanatikanra niyamo kabul kerdene hedef ame mısnayene şes asmane peynendeki zaf ame tehdit kerdene. Bojiyani vistipon serren nakidi xeyla waxto ki deqe binustis dersim şeştaydıdı u azadi esti fotoğrafane ciye ki naki tişörte xo bu surete seyrizay sero grot bipıra internetlere. Deniz Naki onca Facebook ser seresizane çete daiş ye verva şengali u kobane protesto kerdi rivale katliame somara miroziyane xo ardezon. Naki derheqe seresiz zivat Hirikesi peyemira hetera bizir çayis perskert kırmanç alevi naki tuya u hetera ki ameyi dormemi guret. Nikesan hem kamiyemiye alevi u kurdire haqareti kerdi hem derheqe kobani de zırçayı u mura perskert ki bojiyamı da ça tuncelinye dersim nusiyo. Dımaki gırmiki dayımro. Deniz Naki seresiz dıma peymane xoya Gençler Birliği iptal kert u şi Almanya. Takime Gençler Birliği ki rıhme biyaysan nakira peyser dayene maşehu vazeno. Niyaden delal herişi vera Ahmet Karataş u Deniz Naki raşti nerazibiyani Federasyonu Aleviyan yi Demokratik u her zevbin raşti nerazibiyani Cemiyeti Nevedera inşa kerdini Dersim amey sazgahane Aleviyan ni herişani ki rojane peynidi bir ve şira hükümet mesul grot.
Federasyonu Demokratiki Aleviyan û Cemiyetê Newedera înşa kerdişê Dêrsim û Komela Duştê Qirkerdişê Dêrsim ebijû damostayîn hayr antî herîşanî nijadperweran ser. Damostayîndê herîşê faşîzane yê vera rayverê Ankarayê HDP Ahmet Karataş û Kaykerdoxê futbolê Deniz Nakî amelanet kerdin. Sazgehanê Alewî aşkere kerdi ku nîherîşî îşaretê qetiyamanî newiyê û vajiya ku mazey mesûlê nîherîşan Erdoğan, Davutoğlu, Arınç û Akdoğan vîneme. Damostayîndê vajiya ku herîşo ku vera Deniz Nakî biyo, vera pêrokîn Alewiyan biyo. Emel kenê ku pêrokîn Hometî teslim bigîre. Sazgehanê Alewî ardizûan ku polîtîka û vatişanê hikûmet îtîqatan û şaran anê pêver. Vatişanê sermiyananê hikûmet îlanê herbiyo. Damostayîndê waziya ku nakaya talukeyî û goniyîn ra gune gerek şaranê Kurdistan û Tirkiye destûr nêdê verdê ci têkoşîn bikare. Niyadenemadeler nikazî ma bi pirodayşanê sûkanê Rojavayê Kurdistanê dewam kenê kobanî rapiya serêkanî dizî pirodayşî mavêna quwetanê Pawtenê şar û çeteyanê Daişî ramenê madê derheqê pirodayşanê kobanî gama bîne bi telefon zonayşê bigîre la nikazî detayê pirodayşanê serêkanî. YPG aşkere kerdi ku operasyonu ku quwetanê înan serêkanî de hîriyê mijdar de dest pa kerd rameno. Çarçovê operasyonê de quwetanê YPG sûkeka Rawya û dewê Migran Tîmat dibê duwadan emadan û vîsuhîrê dewikî çeteyan ra amê xelesnayên. Lejwananê YPG vizêrê şew nezdiyê dewa Alya de tepeyê stratejîk zî çeteyan ra girot. Gorê zonayişê ku YPG day pirodayşanê no tepeyî de destûhîrê çeteyî amê kişten. Lejwananê YPG tifinganê giran rapiya destay xeylê cebilxaneyê çeteyan ser. Quwetanê YPG her zewbîn çeteyê ku çormeyê Rawya de xendek kinenê zî hedef girotî. Herîşê vera çeteyan de jû dozerê çeteyan amî imha kerdin. Homara kiştî û dirbetinê çeteyan yê îta niyamê tespît kerdin. Niyadenê delal Kobanî dizî nezdiyê dide aşmiyo pirodayişî mavêna çeteyanê Daş û quwetanê Pawtenê şarî de ramenê û nêvî çar saetê zînê pirodayişî her bi ramet dewam kerd. Nikazî sebek ma zonayişê bigîre alvozê ma rojnameger İbrahim Aslan serxeta telefonê ma de. İbrahim merhaba torî xeyra me bültene ma. İbrahim vengemiyeno. Ha vengeteno. Neşnayte. İbrahim raşto vengetoyeno tnika Kobanî de û Kobanî din nejdiyê de aşmiyo ku pirodayişî mavêna Daeş û YPG YPJ de ramenê hem wazana tora netîceyê pirodayşanê her bê 24 saatanê peynî bicîra her zewbîn wazana ku titayên behsê atmosferê wisa bikare. Yani Türkiye vatana o nejdi dı asmıyor yani Avrupa'da su dı rojiyo her devam keno var yani çetane işiti tufangane gırsana tankana topana Kobani bomba kena ama YPG YPG'yi tufangane kızana karşı dependeni yani ortaya Viştor saatide hem dormek itatmik amay meydan Viştor eşten iyi ki tespit geldi YPG'de Viştor eşteni işiti kişti. Zobina kezno hire rojo nitaderam yani morali YPG'nin YPG'nin zatrundu yani hem zay kotide bile şine Vanıma ser her de xod kıyığa kendimi iyi en her danımaz beni yani ma ne şu her danıyla iyi bakhamini hatta kinan nizara verdenimi her bir maç şerime devam kenu ancak millet Romaşimi millet ki ama vurniya sınırı Türkiye izadı milleti de peşkenmi yani çiğ ma çete daişi çete işiti Ahmet Divanema yani Tanziranema
kınzane ma, zılane ma, sıko esti, topkeni beni, treni, yani her şeyima falan kerdi. Durum müsaade niye o? İbrahim Ezvana ve şuar be prodayşi rojani peyni u zonayşi madde bültenane xoy bin tora bigiri Ezvana sevata Avros paskanım manuşidi. Niyadenmay Delal Alvozima Rojnameger İbrahim Assani zonayişi derheqi prodayşani kobanidi ardi zuan u aşkere kerd ki rğme pirokin sereştişani çeteyani daş xoverdayşa xuatane pauten ramena u morale YPG u YPJ'zi zaf berzo her zevbin meseleya babeda kobani rojdema dünya dizi cayxo gena vizir paytaxta Belçika Brüksel'de Parlamentoya Avrupa'da konferansı Kobani Vrazya eno konferansı de kami kanci mesajivati u ki der haqqi Kobani de çe ardezuan ma xaber xود piya tamaşa bikari. Konferans bine rayveriya keneke HDP û Grupa Dostê Kurdiya Parlamentoya Avrupa'da organize bî. Moderatoriya konferans serokê Grupa Dostê Kurdiya Parlamentoya Avrupa Maria Cristina Ferjat kerd. Qisê abiyayişê konferans azayê keneke Adem Uzun kerd. Adem Uzun qiseyê xwe de vîrar ke na du seriyo Kurdî hemverê Daîş tekoşîn kenê. Nî hêrişî sîstemeke rojavada dubiyar û avankerdiş hedef kenê. Uzun va Kurdî wazanê şarenê bin ra piya bicûyê. Şengal û Musul'da grubê baweriyanê ciya înkê hedef derê. No semed ra koalîsyonê miyan netewî gunya miyan tekoşînê de hîna aktif bibû. Serokê Grupa Çepî Parlamentoya Avrupa Gabriel Zimmerziva kobanêbiya sembolê pêrê cîhan. Zimmerva venetişê Tirkiye neyane qebul kerdiş. Parlamentoya Avrupa gunya zextê polîtîk ser Tirkiye virazo. Vekilê Parlamentoya Avrupayê zergunan Bodil Cebalosî hayront mühimiya sistemeke semedê serbestiyê Kurdan rojavada yana awan kerdiş. Sermiyanê zanîngeha Sussex Dr. Cameron Martin Ziva gunya seva Kobanê çareserkerdinê biyaro vînayîş. Hemserokê PYD Salih Müslim zê konferansta qisê kerd û va herişê ser Kobanê herişê hemverê demokrasî û serbestiyê ye. Müslim va herêmê de çareserkerdişê meseleyan piya ciyayîş ra vêran û ra û hayront sistemê xweseriya demokratîk ser. Herkes eşkeno miyan na sistem de serbest bicîyo. Konferans da rojnamevananê Belçîkayî Ton Lambex û Royal Pullings bi fotografeke Kobanê de ont bê yo belgesel misna. Belgesel de herişê Daişê herêmê û ciyayîşê şaroke hemverê nayê xweverdayîş dero jagenê. Niyadenmay Delal niştoxa rojname yeni özgür politika û hemseroka Konsey Rayverinê KCK besî xozat nişteyê quncikê xwe na heftedê hayra ant netîceyanê nûmayişanê jûyê mijdar roja dinyayê Kobanî ser xozat aşkere kerd ki panzehîrê vera Daişê ronayişê hereketê demokratîk yê globaliyê. Xozat arzuan ki dünya jûyê mijdar roja Kobanî de açariya sahneyê girdiye xweverdayîş. Kurdistan ra heta Tirkiye, Rojhilata Miyanî ra heta Afganistan, Awropa ra heta Amerîkaya Latîn bi milyonê mordemî werziyay serlingan. Besê xozat arzuan ki wijdanê merdimî ev xweverdayişê Kobanî repiya onca fenawerziya wayrî rimetê civê jiya û niyava. Ju sokaka werdî qişkekî Kurdistan Kobanî ra xweverdayişê merdimî pêrokînê dinyarê kancî heqîqet qîrkeno, dinyarê kancî mesajî dano, gune gereke na mesaj çi tûr seyî bîrowendin. Niştoxa yeni özgür politika besê xozat arzuan ki xweverdayişê Kobanî reyna fina ispat kerd ki têkoşînê serbestiyê Kurdistan têkoşînê pêrokînê merdimî yo, na dawaya pawtişê rimetê yê pêrokîn merdimiya. Xozat visvîrî ki hometê dinyayê ki jûyê mijdar di werziyay serpayan rafînayê verçiman ki serbestiya Kurdan û rûmetê merdimî jûya cenî û şaran tarîx raştwend û winava. Xweverdayişê Kobanî wijdanê merdimî û ki şaristaneyê serdestiyê Camêrdan cemêdan de onca fina weriştina xweverdayîş. Şarê dinya ev bi Kurdan rasiyayê pê pir dê dostaniyê mavêne şaran bi quwettir. No tabloyî raştiya paradigma netewê demokratîk herkesî rê damizna.
Xozat arzuan ki xoverdayşa Kobanî herzewbînê quwetanê şoreşgerî çepkir sosyalîst û demokratan zî erdipêhet. Paştayîna şoreşgerîn û demokratîk quwettir kerd. Şexsê faşîzmê Daeş de vera şaristaneya kapîtalîst hewcedariyê jûbiyena quwetanê demokratîk vetwerte. Besê Xozat Visîrîkî Jûyê Mijdar roja Kobanî bingehê hereketê internasyonal yê newî rona. Serna bingehî pêrokên hereketê vera doştê sîstem şenê internasyonalîzmê do newî tanzîm bikerê. Xozat peynî nişteyê xwe di va panzehîrê vera Daeş û zîhniyeta ki ci rona hereketê demokratîk yê globalo. Numayişa nobet ya ki seba wayrvetişê xweverdayîna Kobanî destkerci sînorê Pirsûs û Kobanî de ev bi tewrbiyana newî kesan ramena numayişt her roj heyetê Zerrey Welat û Teberê Welat ra şinê ziyaretê numayişkaran en peynî vizêr zî ji heyeta ki İngîlistan û İskoçya re şî ziyaretkaran ra paşta. Kurdistan jî ser sînorê Pirsûs û Kobanî de numayişa xwe ya nobet 52 roj de ramenî. Her roj numayişkarê newî tewrê nobetê giroten benê. Zeyî her roj ew rozî dewa Misên Ter de numayiş saetanê sodir de bi viraştişê zincîra merdimî destpa kerd. Welatijan bi sî kemeran meydanê dew di YPG û YPJ nûîsnay. Numayişkaran sloganê Zeyî bi cû xweverdayişê YPG YPJ bers kerdî. Heta bînra Zerrey Welat û Teberê Welat ra zî ziyaretê numayişî ramenê. Ji heyeta temsîlkaranê sazgehanê civakî û sendikayan ki hetê hikûmeta İngîlistan û İskoçya amê wezîfedar kerdin zî şî Pirsûs û paştay numayişkaran. Heyet badê ziyaretê numayişa nobet şî ziyaretê Xêmsûka ki serxeta şîndor de ya. Rixmê pêrokên zehmetî û zorvaciyan cûyana koçberan zî ramena. Domonê Kobanî ki xêm di manenê destpaperwerde kerdî. Xeçikî dersê ziwanê kirmancî, îngilîzî, resîm û muzîk vînenê. Terora binçimkerdin û girotin ya ki bi fermana hikûmetê yena amê destpakerdin jî ramena Lîce û Stenbol du desîhîrê kesî amê giroten her zewbîn Malazgirtê pancê cid domonî new kesî amê giroten. Operasyonê binçimkerdin û giroten bê mavên ramenê. Ew rozî qezaya Amet Lîce û qezayanê Stenbolê Sultanbeylî û Ümraniyê hedefê terora polîsanê AKP de bi. Polîs û eskeranê AKP Lîce de eştîkeyeyan ser û 6 kesî girotî binçiman. Qezayanê Sultanbeylî û Ümraniyê de zî netîceyê seriştişê polîsan de 7 kes amê binçimkerdin. Qezaya Mûşê Malazgirt de zî 9 kesî binçimkerdî vê jiyayê verniya mahkeme û netîce de qerarê girotişê pancê cid doman qaçık 9 kesan amê dayen. Malazgirt de zî homara kesê ki bi îdayê tewrê numayişanê Kobanê bîyê rasiya 28. Ya dermayê delan Kazîma Verxwedanê hetê çewlêk ew jadizî xeylî kesî rojanê peynî de amey bi binçimkerdin û giroten nînara Jewzî Erhan şenyûva o ki înfaza dara hênê de şahîd bi sebak mazonayşê bigîrê nika serxeta telefonê ma de rojnameger Edîp Kaynar hadre. Edîp xeyr amê bültenema? Xeyr men de bir vaşan şuna baş. Edip ma zonayşi tora bigiri vizir Erhan Şenyûva o ki şahîdê infazê çihar kesan yê dara hênî bi ve jiya bi verniya mahkeme anki ifadeyê came bigiroten nika durum ûja di senîno ma zonayşi tora bigiri. Erhan Şenyûva şabîn saat hîrî şewit vet mahkeme Erhan şerav cevler yani tutuklanmış kerd. Erhan ifade xud yani ev suikast bize niyet serbi ev kesinlikle yani kabul mikirdi red kenu onu çe hata güzel macera ama çe manyamen bajar çolik mateler çolik da derbasti maşi onu zeg ana buyara gene suikast bize ser enet ameli bir onu Eyiz bunlar rayara şanavut yani rayara mar taraflarını ve oca yo suikast bırakıyor. Onun alakayı ma peçini ku
yani maçe alaka mevsuikat piyaçını para şima zoni yani kara vizir para sosyal medya biz be aşkara او بالستیک راپوری به اشکرا کو ای سلاحی ز infaz dاره یعنی dikkat ders balistik aynan park vereceğim yani alaka ey silahını önemli mesele suikast se piyaçına ne kadar piyadesi yani hem sistem yuva yani en gratisye kuvvetli suç şüphesi şartı ne olur eyser yani var ya da şarap cezaevi fakat somut yani delil zegval eşkara delilin dersek kimi yani göretiş erhan beneyiz vizir Serok Komaryo Serok Vezir zeg daxyanı da medya ve fail peyn amadas bana eyser tutuklama erhan vet yani yoksa yani neden bana ay daxyanı neden tutuklamaz niye biraz yani Raştu xora edip zektova rapor balistik ilk vejay raşti rafina verçman la rağme nazi be hukukina devleta Türk çi dünya zikana u kararı tepiştayişi erhan şenyuvayda edip ezvana ve şuvar be sabakvat şeto u zona şeketomara barekerdi bimanweşide Niyaden Maydelal Pejak bijuda mustayin şehit heştin seraçarnayna şehit biyen ye rayveran Pejak yek 5 Adar 2006 weşiya xo kerdi vini virart Pejak kadroane rayvere şoreş Kurdistanê Rojlat bi name Kod Akif Memo Xizir Xiringe û Sîrvan vînkerşê ciyayişê xwe ser heştinê de vîrardî Eşkerekerişeke nişkide vajiya ke nî şehîdan her dem de seva serbestiye şerê Kurdî tekoşîn kerda. Eşkerekeriş de her önce ser şexsiyetê fedayî Akif Memo û Sîrvan îne vajiya. 5 Kanûn 2006 de her di şehîd ema tewrê kervanê dawaya heqîqet yê şehîdan bîye. Ma şexsê ambazanê ma Akif Memo û şehîd Sîrvan de şehîdanê pêro şoreşê vîr anê û verê tekoşîna înan bi hurmet rêzgenê. Pejak eşkerekerişê xwe de hayron ser rolê xiringe ya avankerdişê partî de. Ama vatişke miyan pejak de venetişê milîtan ya apoyî de tesîrê xiringeyê girt bî. Vajiyeke nasbiyaya ne kamiya îdeolojîkê rixistin de rolê girt yê xiringe û Sîrvan est bî. Pêniya eşkerekeriş de soza me dayane planê qilerîn yê verva şerê Kurdî vengenê vetene û veng diya ke her kes Rojatê Kurdistan da tewrê tekoşînê bibû. Niyaden Maydelal Kovara Homata Aleviyan Sema Yena Aşmi Veciya Sema Kültürü Darrapiya Hoverdayşi Kobani Grot Rojdama Xoya Na Aşmi Kovara Semah, hete Federasyona Alevi Demokratik ra da asmandıreye yena ve şanayene. More neviye Kovare bu sernustis dar erkan veşiyanewe veciya. Kovare na more xudu kulture edalete dare ya Aleviyeni je mijara binge gurete dest. Manadare ittikata Aleviyeni de xeyli muhima daroku Hallacı Mansur amodar de kerdene temsil edzikena. İttikata Aleviyene de name zavoku tam verte cemaat vere pirdero u talip galetiyano xu bexu anozon dara. Nadza talip amade biyayene ye camfeda kerdene anozon u bu efe xu vastene ikrare xudano. Dare ontene teyna bu razı biyayene talip bena niya insani bi kusurane xu yene tiyeri sevaten inandra dur kevtene heuldane. Kovara semahtı derheqe tarih u kokanena kulturi u kar ardena zidi nustisi esti. Hete bin ra xoverdayisa kobaneki rojdeme bin ya kovareyo. Bu xoverdayis u vayir veciyayne şare kurdi demokrat çoreşgeran u kuvvetane rojavaya dinara piya vere katliamı çıtur ame guretene kobanede emele çeta daiş çıtur kırikede mendi mori nevidi anine veri tıman.
Kovare'de Nustize Halil Dalkılıç ye derheqe siyasete Alevi, Hüseyin Ozan ye derheqe Musaysa Alevi u Edelet, Erdoğan Yalgın ye derheqe Dar Erkan u Kokane Tarihi Xu, Haşim Kutlu ye derheqe Hukuk Dar u Tiedustiye, Firaz Baran ye derheqe Virameysi Kültüre Dare u İrfan Dayıoğlu ye derheqe Kızılbaş Aleviyene de Edelete Dare este. Ya denemay delal aşma Muharrem seveta humeta Aleviyan aşmeda mukaddesa mühima seveta ki ma derhaqi nayda qısay bikari gurekarani Federasyonu Demokratiki Aleviyan Fedara Briz Şahin Polat serxat telefoni made Briz Polat rojeşma weşbu xeyrami biltenama خير بسلامات سماكي واسوار بي اسماكي واسما واسبو Spas şmaki Brez Polat anka roje de sududu imami yeni groten u her zobin na aşma Muharrem ya u seveta hometa Aleviyan aşmeda mühim ya şmana aşmi emsar çitur vineni mühimiya manaya na aşma Muharremi emser çituriye çiçiya u her zobin merasimi yadkerdiş şma vraz yeni şma na aşmi neroji de sudedi imami emser yadi kekani maşma goştarikani Kana hemitler raver Slamani Federasyona Demokratika Aleviyan Rusana hem Sarimari ye Eleviyori Taybet Emser Sarimay Ejdiyanri ek Xoverdani Esmer Taybetçi Kobane'de ek Xoverdani Sabah Komek Kobane'de Rojava'da Rojlat Miyan'ında Civili Baktör Nori Slamani Xo Rusnenme Kapart etma sarı ki çişkine vazi çünkü eski vazi Esmer rozedet di imamu zaf manafya de grane esta çünkü hatima Aleviyan de Taybetçi dersinde ver hateni Kerbela'da Seri Hazreti Hüseyin'e topukay kerda Yezidi millet خوباتن قومی ما çıkaraştın ya ama 8 jura nat yani serrat komkuja komkarkerdana Kerbela'yı diya uzara nat 1400 serra cedi seri verdira ma ev smane khoya dik raşti ki rojlat miyanende tay gürühi estik Seri milleti bırakeni o pe topu karkeni. Bunoraki yani Yezidi Hendemir Yezidi Roza Evrenin namı kerde Daesh. Abi seri millet ya seri insanın mordemana topu karkeni, seri bırakeni, ciniko, senako, beni bazarani kolondro seni. Zokara çok muhel seri Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da amo el beyt üser. O kaheti hidra ha amu kiştenin serdari yasudi imamı Hazreti Hüseyin asrutu ki xoverda ver zalmandı seri xonena ro roza ironiki yek sencardı xoverdani erzani xover yek kobanede ev name mordemiya sarva Ezidiyan, sarva Kırmanzan, Araban, Türkmenan Aleviyan u Şinyan befar çar kose dinara çe xora zane xora verene ra sone kune kevha ze kevha Kerbela'y hatta mazlumon da cay xojene jokara asavatra anser roze Muharrem zaf karan veren ora joki smaki zanani hirusu işte herra hirusu hautu roza ders hautine şey saat sarınca meydana gelme harfitti ferizayı da verdarani pillani aşrani dersi mi hatta rejimi Kemalistler anne dardı kardeş emseri ki roze imamı raşte arrozu yenu
Aslında ma yek Dersim'de hatta kiştene yek Dersim'de sürgün kerdi. Talan diye inon ki anim xoviri ma vir dara naju kergana uzadı ki elevi amay katil kerdiş. Hükümet bu xofte ki xiyavad tezhiri hazar sesi mordam rajedi ma bu uzadı kisto na vatişa hükümet ya resmiya yek uzadı amay kiştene hama pero alevi bi abi dest seyrizay verdarani lehengeni Dersimizana اثر وزاد ملت خوبردا او شی بردنه صبر رشتی صبر مردمی زوکرا انسر روزه معرم مار روزه دست دیمامو زاف کرانیونو ها سبت هر زابه فدراسیون دموکراتیک آلیویان زاف چالاکی نایرو زم گردینه سماکی زنانی روزا پرونسمی yani meşgine bir ro sanera roze desi imam kaydini lakin bir zam gredano asabet ama her yer Avrupa'da enser abi vatişi Kerbalara hatta Dersim ra Kobani ra hatta Sincar her yer Serba Aleviyan Serba Yezidiyan Serba Hristiyanik amay rotani Serba inan, Serba Müslümanik amay kişilen Serba inan Filistin'de bir yerin hatta Mali'de bir yerin hatta Pakistan her zaten ilk mazlumi amay Türkiye'diş ma Serba ino vanimte indir roza Kerbala'ya zay ma le mazumano roze ko Serba ino bir yerin banane ko Serba ino villakeri bazıları برز پولات وقت ما قدیا ازوان وشوار بیش ما زونایش هرا دای ما دزی نی مراسمان یاد کردش تعقیب بکره ازوان وشوار بیش سپاس کنه نیادن مای دلال ما اوروزی آمی پینی بلتن خویا نوی حتی مشت بمان وشیده